Sí, muy bien. Vamos entonces, gracias mis amores, gracias. Vamos a conocer entonces nuestra agenda para ahora. Vamos a ver qué tenemos planeado por acá. Cha, cha, aquí está. Cha, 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 chan. Cha, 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 chan. Permítanme que esta agenda hoy está un poco perezosa. Está todavía cargando, el internet está un poco lentito. Vamos a ver. Ya la cargó, hoy sí. Hoy la vamos a compartir con nuestros peques. Ahí está. Muy bien. Ok, vamos a trabajar, mis amores, esta mañana, ya que los veo a todos ahí con las pilas puestas, trabajando ya desde la casita. Vamos a estar ubicados en la página 32 y la página 33. ¿Qué letras vamos a encontrar allí en la página 32 y en la página 33? Vamos a encontrar el tema que se llama palabras con sonidos de los fonemas P y S y S. Palabras con sonidos, mire cómo se hace la P, y con el fonema S. Vamos a trabajar entonces con la P y la S. Más adelante vamos a reforzar el sonido de estas letras, ¿ok? Los materiales que vamos a necesitar, mis amores, para el desarrollo de esta clase son los siguientes. Necesitamos nuestra libreta morada o de Cantando Aprendo a Hablar. Necesita usted tener ahí su libreta de color morado. Necesita tener un lápiz, por favor, un lapicito. Ahí veo a Alessandra que ya tiene su lapicito. Muy bien. Vamos a necesitar un estuche de colores. Muy bien, Kenneth ya tiene ahí su lápiz. Necesitamos nuestro estuche de colores, un espejito pequeño. Si usted tiene listo por ahí su espejito pequeño, es mucho que mejor. Yo aquí tengo el mío. Muy bien, Dylan. Por ahí está Dylan, ya con su espejito. Muy bien. Bien, mis amores. Bien, Javier. Muy bien, Alessandra. Bien, Nayeli. Ahí les estoy viendo sus espejos. Muy bien. Y todos los que me lo están mostrando, muy bien. Gracias. Y necesitamos mucho, mucho, mucho entusiasmo porque es una clase en la que vamos a practicar mucho también nuestras posturas labiales y nuestras posturas de lengua para poder hacer los fonemas que se nos están solicitando hacer. Muy bien. Vamos entonces esta mañana también a hacer lo siguiente. Vamos a conocer nuestro indicador de logro. Perdón, nuestra agenda. Perdonen, pero es que en la mañana a veces me da un poquito de alergia por el inicio del día. Vamos a conocer nuestra agenda y nuestra agenda dice así. En el punto número 1 nos vamos a saludar esta mañana diciendo la siguiente frase. Por favor, acompáñenme después de mí. Va a levantar una mano primero, otra mano después, abre y cierra y va a decir así. Hi, good morning, friends. ¿Se anima a decirlo conmigo? Hi, good morning, friends. A ver, 1, 2, 3. Hi, Eso. Hi, good morning, friends. Eso, muy bien, excelente. Wow, cuánto inglés saben estos chicos. Muy bien. ¿Y qué estamos diciendo con esa frase? Estamos diciendo, hola, buenos días, amigos. Eso estamos diciendo. Hola, Melanie. Hola, Melanie. Good morning. Hello. Good morning. Good morning. ¿Cómo está? Oye, ahí está tu hermanito o hermanita también saludándonos. Perfecto. Muy bien. Es tu hermana, ¿verdad? Sí. Sí, perfecto. Muy bien. Bien, bien. Bienvenida a la clase también, entonces, que nos está acompañando. Bueno, ya nos saludamos y ahora vamos a conocer a continuación el indicador del logro. También vamos a repasar la canción de la responsabilidad, que es una canción que ustedes ya han escuchado todo el mes y estoy segura que ya casi se la aprendieron. Luego vamos a hacer el repaso o nuestra actividad socioemocional. Sí. ¿Mande?
Mira, aquí tengo una profesora que tiene una niña Melanie. ¿Tiene una qué? Tiene Que que... tengo una profesora con una niña que es Melanie. Vulva. Vamos a detallar lo que hicimos la semana anterior y vamos a también a hacer el desarrollo de contenidos. Muy bien. Y también vamos a hacer tiempo de preguntas y respuestas. Vamos a tomarnos también al final una foto para la asistencia y le voy a pedir que usted se quede hasta el final de la clase para que pueda salir en la foto y así contar con la asistencia. Y luego finalmente nos vamos a despedir. Dígame, Amy, usted levantó la mano nuevamente. Dígame, Amy, le escucho. Hola, hola, Amy. Ok. Continuamos entonces. En el indicador de logro esta mañana vamos a lograr lo siguiente. Juega con palabras que incluyan consonantes como la P y la S, respetando el ritmo individual de cada una. A ver, papitos, mamitas, listos y listas con estos fonemas porque ya serían fonemas o letras, como decimos nosotros, pero ustedes acuérdense que en Cantando Aprendo a Hablar, que es lo mismo de decir logopedia, estamos trabajando con puros sonidos, ¿verdad? La maestra le va a ayudar, Mijael, pues con todas las maestras, el equipo integral le va a ayudar a trabajar el grafema, pero a mí también me interesa que nuestros peques incluyan el sonido real, el sonido de los fonemas, ¿verdad? Porque a veces hay fonemas de estos que los chicos de nuestras edades todavía no están diciendo, no están incorporando. Muy bien, vamos entonces esta mañana a hacer lo siguiente, vamos a escuchar la canción del valor de la responsabilidad. Ya luego, más adelante, vamos a estar trabajando con nuestra libreta. Así es que ahorita solo le voy a pedir, por favor, que presten atención al valor de la responsabilidad. Luego hacemos nuestro trabajo. Todo lleva un orden y ahorita es tiempo de escuchar el valor de la responsabilidad. Más adelante vamos a estar trabajando con calma en la libreta. ¿Ok? Muy bien. Les voy a pedir un inmenso favor. A ver si todos me hacen el inmenso favor de apagar sus micrófonos. Alessandra, ¿quiere decirme algo? Mira mi peluchito, ¡Wow! ¡Qué bonito, mi amor! Está muy, muy hermoso. ¡Qué bonito! Gracias por mostrarlo. Ok. Melanie, ¿quieres decirme algo? Jimmy. No, Liz, está tratando de cubrirme. Ah, vaya, está bien. La cámara. Está bien, gracias. Muy bien, chicos. Vamos entonces a escuchar la canción del valor de la responsabilidad. Tranquilos todos, por favor, escuche y aprenda la canción. Y vea, por favor, qué hacen los muñequitos de la Plaza Sésamo para trabajar la responsabilidad. Vamos. Responsabilidad, una forma de actuar. Responsabilidad, una forma de ser. Responsabilidad es un valor que tú debes de tener. Cuando eres responsable, la gente te admira. Cuando eres responsable, la gente confía. Responsabilidad es un valor que tú debes de tener. Responsabilidad, una forma de actuar. Responsabilidad, una forma de ser. Responsabilidad es un valor que tú debes de tener. Cuando eres responsable, la gente te admira. Cuando eres responsable, la gente confía. Responsabilidad es un valor que tú debes de tener. Muy bien. Uy, por ahí se me fue un dragón. Uy, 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 se me fue un dragón. So sorry. Se me fue un dragón. Ay, no quería que vieran el dragón, pero ya lo vieron. Muy bien. Responsabilidad es un valor que todos y todas debemos de tener.
Cuando nosotros, por ejemplo, llegamos al colegio, nosotros somos responsables de cuidar nuestro estuche de colores, nuestra libreta, nuestra lonchera, nuestra mochila. Somos responsables de todo lo que mami nos pone desde la casa, ¿verdad? Y en la casa somos responsables del cuidado de nuestras mascotas, del cuidado del medio ambiente, de tirar correctamente la basura donde tiene que ir. Somos responsables también de nuestro cuerpo cuando lo cuidamos. Así es que la responsabilidad es el valor que usted y yo debemos de cumplir siempre. Muy bien, siguiendo con nuestra agenda, ahora vamos a trabajar con la dinámica de las rimas que se llama manzana roja y manzana verde. Hola, Enzo. Hola, Enzo. Aquí tengo a mi peluche favorito y siempre lo cuido. Wow, qué bonito. Ese es de Paw Patrol, ¿verdad? No, No, no es de Paw Patrol. Ah, perdón, es es Mickey de Mouse. Mickey. Sí, es de Mickey Mouse. Es que, perdón, solo le había visto así como algo blanquito. Pensé que era como un perrito. Qué bonito está ese Mickey Mouse. Muy bien. Amy Valeria. Gracias, Enzo. Amy Valeria. Miss, Oh, hola. Dígame. yo tengo a la Mini. Ok, mi amor, perfecto. Usted tiene la Minnie Mouse, usted tiene la pareja que tiene Enzo, ¿verdad? La pareja de la Minnie Mouse. Ok, hoy vamos a jugar entonces con la dinámica de la manzana roja y la manzana verde. ¿Están listos? ¿Sí? Vaya, yo la voy a hacer aquí sentado, lo vamos a hacer ahora, porque se puede jugar de pie también, pero el espacio en el que estamos a veces no es muy grande. Entonces lo vamos a hacer aquí sentaditos. Quiero que por favor siga conmigo lo que vamos a hacer. La canción dice así: manzana roja, manzana verde. Hay un gusano que la pretende, gira que gira, rueda que rueda, lleva semillas en su barriga. Ok, ¿qué cuenta esta rima? De una manzana roja, de una manzana verde y hay un gusano que se las quiere comer. Y lleva semillas en la barriga ese gusano. Uy, ay, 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 ay. Vamos a ver si es cierto. Entonces vamos a hacer la manzana roja, mire, de arriba hacia abajo. Manzana roja y la verde va de aquí abajo. Manzana verde. Hay un gusano, haga la señal del gusano, hay un gusano que la pretende con la mano contraria. Hay un gusano que la pretende. Ahora vamos a girar. Gira que gira. A un lado. Rueda que rueda. Al otro lado. Agarre semillas. Lleva semillas en su barriga. Gira que gira, rueda que rueda, lleva semillas. ¿A dónde? En su barriga. En su barriga. Muy bien, hoy lo vamos a hacer mucho más rápido. Quiero ver los niños y las niñas con las manos listas. A ver, ¿quién ya está con las manos listas para jugar? Manos arriba, manos arriba, manos arriba, vamos a ver. Eso. Luego vamos a trabajar en la libreta. Calma, calma, calma. Ahorita vamos a trabajar. Los que puedan levantar las manitas porque estoy viendo por ahí a Kenneth, que Kenneth está con su bracito allí estorbado esta mañana. Muy bien, y ya lo vamos a hacer. Vaya, listos, empezamos. Manzana roja, manzana verde. Hay un gusano que la pretende. Gira que gira, rueda que rueda. Lleva semillas en su barriga. Gira que gira, rueda que rueda. Lleva semillas en su barriga. Ahora lo vamos a hacer. Bien, gracias a Dios. Vamos a ver cómo nos sale en silencio. ¿Listos? A la cuenta de 3. A la 1, a las 2 y a las 3. Estamos bien, gracias a Dios. Sí. Allá, ahorita anda, creo, poniéndose la vacuna. Gira que gira, rueda que rueda, lleva semillas en su barriga.
gira que gira, rueda que rueda, lleva semillas. ¿A dónde, chicos? Es tu vaguida. En su barriga. Muy bien. ¿Se habrá comido el gusano la manzana? ¿Qué dicen ustedes? ¿Se la habrá comido? No. No, ¿verdad? Correcto. La que lleva las semillas. No, correcto. La que lleva las semillas adentro de la barriga no es el gusano, son las manzanas. Ustedes se han fijado que cuando partimos las manzanas, adentro tienen semillitas. ¿Cuántos han visto las semillitas de las manzanas? Yo comí, a mí sale. Te salen. Yo también como manzana, pero con sal y limón. ¡Uy, qué rico! Yo sí nunca las he probado, pero mire, ya me dio una nueva receta. Ya la voy a comer así con sal y limón. Diga, Alessandra, escucho. Dígame, Alessandra. Hola, hola. Muy bien. Aunque la receta es un poco así como agria, como tiene limón. Como agria, muy bien. Dígame, Alessandra. Mira mi Mickey. Ok, mi amor, ahí tiene su Mickey, perfecto. Ok, mis amores, ahora sí vamos a nuestra libreta. La clase pasada estuvimos trabajando el fonema D y el fonema T. Si ustedes se acuerdan, dijimos que el sonido de la D era un poquito vibrante, como hacer D. Y poníamos la puntita de la lengua entre los dientes. D. Para la D y para la T hacíamos como un poquito de explosión, solo que la lengua iba en medio de los dientes. La T tiene un sonido explosivo, pero la peculiaridad es que colocamos la lengua en medio de los dientes. Ahora les invito a que ustedes busquen su página 32. Página 32, ¿sí? Tiene que tener este fonema. ¿Sí? Hola. Ya, aquí está, ya lo busqué. Vaya, muy bien, amor. Perfecto. Página 32, por favor, le coloca la fecha en el extremo superior derecho. Agradezco a todos los que van trabajando al mismo tiempo conmigo. Vamos a colocar la fecha. Vamos, chicos, con nuestro lápiz. La fecha. Muy bien, gracias. La fecha. Muy bien, ahí está la fecha en la pantalla, ¿verdad? Ahí está a un ladito en la pantalla. Tiene que ver la fechita ahí. Bien, Javier, excelente. Bien, chicos, bien, chicas. Eso es. Tiene que tener allí la letra P. Tiene que tener la letra P, que es la letra que vamos a trabajar ahora. Colóqueme la fecha. Me indica cuando ya la hayan puesto todos para cambiar la pantalla, por favor. Ya. Perfecto, mi amor. Gracias. Listo, Javier. Muy bien. Vamos a ver. Recordemos, papás, mamás, que el arte de la libreta, gracias, amor, que el arte de la libreta, más que colorear, es también hacer que nuestros chicos entiendan cómo va la libreta y por qué estamos haciendo lo que estamos haciendo. Ok, vamos a iniciar con lo siguiente. ¿Qué ven ustedes en pantalla ahorita? Vamos a ver a alguien que me diga qué es lo que está viendo en la pantalla. Una boca. La letra P. Una boca y la letra P. Muy bien, una boca y la letra P. ¿Cómo están los labios? ¿Están abiertos? ¿Están cerrados? ¿Están juntos? ¿Están separados? Los labios están cerrados y están juntos. ¿Y están apretados o no están apretados? Apretado. Hola, Kenneth. Hola, Kenneth. Están cerrados, correcto. Los labios están cerrados. Están cerrados. Hola, Kenneth, te escucho. Muy bien, están cerrados. Vaya, vamos a hacer lo siguiente. Quiero que se vea en su espejo. Vamos a ver cuántos tienen un espejo. Ahí está. Vamos a hacer el siguiente ejercicio. Vaya, yo por lo menos estoy sosteniendo con mi mano izquierda el espejo. Si su mami le está ayudando, perfecto. Con la mano derecha vamos a hacer un puño. Cerremos la mano y hagamos un puñito. Hagamos un puñito. Haga un puñito. Ahora póngaselo cerca de la boca. No se vaya a golpear, ¿verdad? Porque no es a jugar boxeo que vamos. Vaya, mire, lo va a poner al frente de su boca y va a hacer esto.
Pero quiero que se vea en el espejo cuando usted lo haga. ¿Qué siente usted cuando hace ese sonido? ¿Qué siente? Vamos a ver. Alguien que me diga qué siente. Aire caliente. Aire caliente. Quiere decir que ustedes tienen aire caliente. Quiere decir que ustedes están sacando aire caliente. Sí se siente aire y se siente calientito porque viene de adentro de nuestro cuerpecito. Entonces, el fonema P, mire, tiene que ver con la salida de aire explosivo. Entonces, este es un sonido explosivo. Colocamos los labios juntos. Abrimos, cerramos la boca sin apretar los labios, ¿verdad? Mire. Muy bien. Para hacer el fonema P, aquí nos dice la imagen de nuestra libreta que debemos de colocar los labios juntos. ¿Juntos como qué? Ahí nos da el ejemplo. Mire, juntos como las manos, como los pies, y así se colocan los labios para decir pa, pe, pi, po, pu. Muy bien, excelente. Este es un fonema bien fácil, es un sonido bien fácil que ustedes y yo ya podemos manejar y todos lo están haciendo muy bien. Ahora vamos a proceder a buscar en nuestra libreta. Quiero que busque, si no logra pintarlos todos, no hay problema ahora. Necesito que busque usted 3 dibujos de los que están allí que le gusten a usted, que usted quiera colorear. 3 dibujos. Cada uno busque 3 dibujos. Yo no le voy a decir cuál. Usted elija cuál va a pintar. Solo 3. Si ya los pintó todos, está bien también. No hay problema. Pero si no, quiero que busque 3 dibujos. 3 dibujos. Y los coloree. Por favor. Busque 3 dibujos de los que a usted le gustan. Bien. Y los colorea. Yo ya coloreé a todos. Muy bien, Alessandra. Perfecto. Así estaba Daniel Eli también, que creo que ya coloreó todo. Kenneth también creo que a pesar del bracito ya coloreó todo. Yo creo. No. Vaya, ahí, despacio, despacio, Kenneth. Muy bien, eso. Si usted lo está haciendo despacio, perfecto. No se preocupe, que no es quien lo haga primero y todo, es quien lo haga despacio, pero que trabaje a conciencia. Muy bien. Los sonidos que tenemos en esta página dicen así. Escúchenos. Pulpo, pez, papá, paloma, piña, pie, pollo, pomo. Vean ustedes, el pomo es ese depósito solo. Ese es el pomo. Por aquellos que estaban preguntándose, ¿qué será un pomo? El pomo es el depósito o el frasco vacío que está allí. Perro, y tenemos un puma. Muy bien. Vamos a ver, coloreando todos 3 dibujitos que le gusten. Eso es. Ya terminé. Muy bien, excelente. Gracias. Muy bien, Alessandra. Muy bien. Excelente. Ok. Abran por favor todos sus micrófonos un momento y va a repetir después de mí. Repita después de mí. Vamos a usar el sonido que ya hemos aprendido de... Muy bien. Repita después de mí. Pulpo. Pulpo. Pez. Pez. Papá. Papá. Pulpo. Piña. Piña. Bien. Pie. Pie. Me comí paloma. Gracias. Paloma. Pollo.
Pollo. Pollo. Pollo. Miren, en la libreta, yo no le puedo decir pollito, escúcheme, no le puedo decir pollito porque en la libreta no dice pollito, dice pollo. Es Pollo. Ahora otro. Pomo. Perro. perro. Puma. Muy bien, lo han hecho súper genial. Ahora cambiemos de sonido. Cha, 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 cha. Cambiemos de página. Nos vamos a donde está la letra que parece una culebrita. Uy, las culebras me dan miedo, las serpientes me dan miedo, pero esta no da miedo. Miren, ¿cómo se llama esa letra, chicos? ¿Cómo se llama esa letra? S. La letra S, muchas gracias. Acá dice que la letra S se hace, estoy en la página 33, dice que la letra S se hace con los dientes cerrados. Se saca algo por la boca suavemente, como imitando el sonido de una serpiente. Entonces vamos a hacer así. Esta mano va a ser nuestra serpiente y este espejo nos va a servir para ver. Quiero ver a todos con los dientes cerrados. Eso, dientes cerraditos. La lengua no se debe de salir. Si ya se le cayó un diente, no se preocupe. Ahora vamos a sacar aire como si se desinflara un globo. Suave, porque si usted me hace esa es otra letra, esa se llama che, pero cuando yo lo hago suave se llama S, en sonrisa, así como está haciéndolo Javier. Miren. Muy bien, y la eso. Ahora agreguemos la mano. Como serpiente. Ahora póngase la mano cerca de la boca para que sienta usted el aire. Muy bien, ¿verdad que se siente el aire? Gracias a los que están practicando, gracias. Ajá, y aquí estoy viendo quiénes están haciendo los ejercicios y quiénes están pintando los dibujos. Ahorita estamos haciendo el ejercicio, recuerden, miren. Diga conmigo, sa, se, y, so, su. Ahora digamos lo inverso. As, es, is, os, us. Ok, vámonos ahora sí entonces a pintar nuestros dibujos. Vamos a ver, escoja también tres. Hola, hola, hola. A mí ya me cayeron 2 dientes. ¡Wow! Está creciendo. Y le dejó dinero. Sí, yo ya tengo 3 dibujos de la página 32. Muy bien, mi amor. Excelente. ¿Y le dejó dinero en la tabla de los dientes, Alexia? No, todavía no. Todavía no. Lo ha dicho muy bien. Todavía no le ha dejado dinero. Ya va a llegar por ahí el hada de los dientes y le va a dejar dinero. Uno lo tengo aguardado en una bolsita porque se me cayó ahí donde la tía Rebe. Y uno se me cayó, uno me lo arrancaron con hilo. Mire, ¿y no le dolió? No, muy bien, mi amor. Perfecto, es una valiente usted. Ok, vamos a colorear entonces ahora 3 dibujos de nuestra página. Y aquí tenemos los siguientes sonidos, escúchelos. Sandía. Sol. No se llama tol. Se llama, mire, sol. Silla. Silla. Suéter. Suéter. Melanie está repitiendo correctamente. Melanie creo que está coloreando y está repitiendo. Muy bien, mi amor. Sobre. Sobre. Muy bien. Serpiente. Serpiente. Bien. Salero. Fralero.
Bien. Salero. 6. Ok, mire, esa palabra empieza con una S y termina con otra S. 6. Suma. 7. Muy bien, gracias Melanie. Ok, ahora vamos a pintar nuestros dibujitos y a continuación, como ustedes lo han hecho muy bien y han escuchado los sonidos, sé que van a salir muy bien en las preguntas. Vamos a ver quién puede más, si los niños de señor Jael o si señor Vilma. Vamos a ver quién me va a ganar a las preguntas y a las respuestas. Voy a comenzar primero. Esta pregunta número 1 es solo para las chicas. Solo para las chicas. La pregunta número 2 es solo para los chicos. Y la pregunta número 3 es para todos. Pregunta número 1, solo las chicas, solo las niñas me van a contestar. Chicas, ¿recuerdan cuál es el fonema que tiene un sonido así como de explosión? Como explosivo. La P. Muy bien. Vamos a ver si es la P. Correcto, chicas. La letra P tiene un sonido explosivo. Muy bien. La letra P. Gracias, chicas. Ahora vamos con los chicos. Las chicas llevan un punto. Vamos a ver los chicos. A ver, chicos, solo los niños. ¿Recuerdan cuál es el fonema que imita el sonido de una serpiente? Muy bien, chicos, la S, perfecto. Tienen un punto los chicos, muy bien, es la letra S. A ver, ahora todos y todas. A ver, pendientes, ¿pueden mencionarme 2 palabras que lleven el sonido del fonema S? Vamos a ver. Suma y sandía, dijo Adrián. Muy bien. Silla, sal, salero. Muy bien. Excelente. Mire, yo escogí 2. Yo escogí silla y salero. Muy bien, excelente. Excelente, excelente, mi amor. Qué excelente trabajo han hecho. Me alegra mucho verlos esta mañana y saber que están trabajando. Ahora nos vamos a tomar una fotografía para la asistencia. ¿Listos? Una sonrisa a la cuenta de 3. Si quieren, levante el dedito. 1, 2 y 3. Eso, ahí están mis muchachitos bellos. Gracias. Vamos a poner la foto aquí, ya se la vamos a mandar a señor Jael y le vamos a decir, mire, señor, estos son los chicos de nuestra clase que estuvieron ahora trabajando. Muy bien. Bueno, mis amores, ha sido un gusto poder compartir con ustedes. Vamos esta mañana a... Un segundo. Vamos a despedirnos esta mañana, lo han hecho sumamente bien.